Aruba sigur awe ta un Black Friday y mas cu claro nos di 24 ora ta bini den caya Bedigo Cruz pa asina por wak con e ambiente ta y mas cu claro pa wak con e clientenan ta bay goza awe riba un Black Friday. Ban hunto cu mi pa asina nos bay scucha un par di opinion pa locual cu ta trata sigur di Black Friday. Señora bon dia, ko bai señora? Señora awe, awe, awe ta Black Friday. Kon señora ta wak e dia di awe? Ay no, hopi bon, hopi bon. Si e almacén tur ta habri, ta tur cos bon. Kiko señora cumpra awe? Ami ta cumpra aki, tome. Aki ta toma Calvin Klein, aki ta toma Peña y aki ta toma. Aprovecha awe di dia. Aprovecha awe dia, si señor. Nos a danki no. Ok. Y señor tambe a bay haci compras awe riba Black Friday? Si. Y con señor ta wak e prijs awe? Bon, hopi bon. Ta gusta? Bastante. Kere pique mas bia? Ok, sí, bastante, no? Muy contenta, demasiado contenta. Feliz dia. Ok, gracias, lo mismo. Awe riba un Black Friday. Con señora ta wak e ambiente y mas claro e prijsnan? Todo está muy bien, sí, o sea, muy caro, la verdad. Los precios están un poquito de pasado. Pero compramos algo, sí, compramos algo. Un par de Aprovechando del cositas. descuento hoy? Sí, pero no hay mucho. No, pero todo bien. Gracias. No. Un pregunta, con abo ta haya awe Black Friday? Well, e ta Hopi nice paso tin hopi hende riba kaya ku ta tin basta tempu sin wak i e preisnan ta basta bon i e ta un bon oportunidat pa apoyá nos komersio lokal. Bo a probechá awe? Sí, sí, sí. Ki bo a kumpra? Ki bo a kumpra? Mi a kumpra un kets i un karson i paña pa mi kasá tambe. Un bon preis riba Black Friday. Un preis, eksaktamente, bon preis. Bo ta probechando tambe pa kumpra awor pa desèmber kaba? Sí, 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 tambe. Hopi danki no. Ok, danki, bendishon. Anyway, hey, nos ta net tras di Kaya Benico Cruz. Di kon manera bo mes wak un fila ku tin akinan druk. Tur hende ta buskando manera pa yega pa haya un espasio pa parker nan outo. I mas ku klaro pa bai den Kaya Benico Cruz pa asina bai probecha di Black Friday. Mira trafiko yo. Pero nos ta bai sigui den ambiente aki. Konta nos un poko awe riba Black Friday, bo ta gusta riba e dia di awe pa asina pa hasi kompras? Sí. Kiko tur a sirbi pa kumpra awe? Mi ta kumpra tenis, mi ta kumpra hopi kos. Bo gusta e preisnan awe? Sí, e preis ta hopi bon, sí. Bo ke Francia mas bia? Sí, mi ta kere, sí. Danki. Oh. Em awe riba Black Friday. Kon e Black Friday ta bayendo pa Bulchens? Hopi bon, danki Dios. Bon dia tur hende. Happy Black Friday y Happy Thanksgiving pa ayera. Nos a cuminsa bon, danki Dios, y cada ora ta birando mas, mas y mas, mas trafico. Kico ta locual cu mas ta cumpra awe na Bulchens awe? Bulchens ta conoce pa su celularnan, en primer parte. Nos tin henter e coleccion di di Apple iPhones y Samsung, tur e accesorionan. Nos tin audio visual equipment di JBL y Sonos patras tin akinan. Nos tin henter e coleccion di games, gaming. Nos tin special di Garmin y wearable technology y Pandora tambe. Nos tin un seccion di Pandora kinan cu a te dje 70% di descuento. Te ki ora nos ta abri? Awe nos ta abri te shete or, mayan te seis or. Hermano con gosa, ma wak cu bo tambe ta disfruta di un Black Friday. Contami, con e Black Friday a trata bo te cu awor aki? Bon, bon dia, bon dia na tur hende. Bon, nos a caba di yega, bayendo bon, gozando cu famia. Caya ta yen, bon bista toch wel, sinti bon bon gemoed, yena e gemoed un tiki. Gozando di dia, abo mes, ta bay bon? Ta bay bon. Kico bo cumpra wey? Kico bo cumpra wey? Bon, mi no bisa bo tur cos no, pasobra bo ta basha abao, bo ta basha abao. Ma cha compara cu bo mesa pa mi Pasco, Aña Nobo nos keda un tiki nechi, bo sa con? Ay si, homber. Dus Black Friday a trata bo bon awe? Toch wel, toch wel. Bo gusta descuento awe? Te ainda si. Bon ruman. Bon baba, love. Shona, esey tabata un poco pa locual cu ta trata awe den Black Friday, sigur aki den Caya Betico Cruz. Pero no solamente kinan so, nos a cana bay te na Bull Chance haya sa un poco di locual cu ta e dia di special aki, con e descuento tabata ta awe y scucha un poco di cada hende cu haci compras. Kiko nan a pensa? Kiko ta nan pensamentu over di deskuento? I bo mes por a skucha kiko nan a pensa over di Black Friday. Pero un kos si nos por bisa bo, e fluho, e tráfiko awe den Kaya Betico Cruz ta tremendo. Ban wak kon e ta bai sigui durante di dianan di fiesta. Ami ta Leo Geerman y tras di camera ta Theodor de Jong. Nos ta prome den noticia.